Ali te a kalama baŋ? Ali be a kalama. Yoo, kaatuŋ ŋa n na baluwo futandi dulaa le to, baluwo maŋ futa daamiŋ to. I ko forcé fo siisaawo la buŋo be ɲaamiŋ, i la buŋo ye ke wo ɲaama, ali la sotoo maŋ kaaɲaŋ. Ala ye moolu fisiyandi ɲoo ti harijoo to. الله فضل بعضكم على بعض في الرزق. Ala ye n fisandi ɲoo ti sotoo la. Ɲiŋ ka miŋ domo, ite kee be wo domo la. Ali la sotoo maŋ kaaɲaŋ. A be ke noo la le baŋ? A te taa noo la abadan. Moo foloolu miŋ tambita i be talaariŋ talaa daa la, doolu bi jee to, niŋ diimaa sotota i si a domo. Niŋ a maŋ soto, i ye kuumaa domo, i si a domo, i si a miira i nene maŋ diimaa domo. I si a miira i nene maŋ diimaa faŋo loŋ. Bari niŋ diimaa naata i si wo fanaŋ domo. Niŋ ɲimmaa sotota i ye a duŋ, niŋ a maŋ soto miŋ be i bulu i ye wo duŋ. هذه مرتبة عالية. Kiilaa tarata wo ɲaama le, صلى الله عليه وسلم, a ka ɲimmaa duŋ, ɲimmaa ka a ɲaaboo, a ka diimaa domo, صلى الله عليه وسلم, niŋ a soto, niŋ a maŋ soto, a ye a tu jee. A te a niyo loo la a kaŋ, a te a hakkili loo la a kaŋ, a maŋ a batandi. A la buŋo tarata singuŋ ruumoolu le mu, تسع بيوت. Singuŋ ruumoolu le mu, miŋ ye a loŋ buŋ kono kiliŋolu le mu a ti. A faŋo tarata niŋ a be saloo la jee to, a ka Ayisa siŋo peke-peke pour a ye a siŋo ɲorondi, a ye sujudu dinkiraa soto noo. صلى الله عليه وسلم. Wo le ye a tinna biriŋ Bani Marwan i naata Madina pour i be jaamewo ɲiŋ fanundi la في زمن الوليد بن عبد الملك بن مروان, i ye Said ibn al-Musayyib tara jee, a ko i ye ko ɲiŋ buŋolu ali tu jee, ali kana i tee. Ɲiŋ kamma moolu si bo naŋ santoolu to, i ye naa i ye a loŋ i la annabiyomoo tarata ka baluu ɲaadii, عليه الصلاة والسلام. Ɲiŋ ne mu kiilaa la loo dulaa ti, عليه الصلاة والسلام. Konkoo ka a muta, عليه الصلاة والسلام, a ka domoroo ke waatoo doo a ye faa. Luŋ miŋ na a niŋ Abubakar niŋ Omar fintita, i maŋ domoroo soto. I taata kewo dooyaa, wo naata a la beeyaŋo faa, i ye a domo. A ko i ye ko ɲiŋ neemoo ɲiŋ Ala be ali ɲininkaa la a la. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. A ko i ye ɲiŋ be neemoolu le kono, i be ali ɲininkaa la miŋ. Wo kiilaa ɲiŋ, wo le ye a kono siti beroo la konkoo saabu la. Aduŋ duniyaa feŋo bee be kaayaariŋ a ye niŋ a lafita. Ko sukulalaa ye a fo ɲaamiŋ, وراودته الجبال الصم من ذهب عن نفسه فأراها أيما شمم. Ite ye miŋ je kototaa kuwo ti, aniŋ buuɲaa ti, aniŋ duwaa jaaboo ti, kiilaa ye a kuŋ tee ka wo ye le, صلى الله عليه وسلم. A ko ɲiŋ duniyaa, duniyaa wo nte. صلى الله عليه وسلم. Doolu bi jee to, wolu ye daabo feŋ diimaalu feŋ, i ye i faŋ bali feŋ doolu la. A maŋ ke i ye a haraamuyandi i faŋo le ma. Bari i ye i la lanfoo le loŋ. I ye a je ko niŋ n niyo naata deŋ ɲiŋ na, niŋ n maŋ a soto, a kana taa ke n ɲe toora ti. A kana taa n duŋ kuu kewo la, wo saabu la i ye a muumee tenkundi. Al-Imam Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, wo be moolu le kono minnu ye a loŋ ko i ye wo haala ɲiŋ ikhtiyaar. I ye i daa baa to fereŋ fereŋ. Doolu bi jee to, niŋ i ye bayoo doolu dii i la, i te a duŋ na, niŋ i ye laaraŋo doolu dii i la, i te i laa la a kaŋ. Niŋ i ko i be duŋ na buŋo doolu kono, i te soŋ na duŋ na jee. I ye a fo kewo ye a fo n ɲe a la في السعودية, a ko Cheikh Muhammad ibn Salih ibn Uthaymin رحمه الله, Fahad, miŋ ye a loŋ Al-Malik Fahad, a dinkewo doo ye motoo le dii a la, ɲiŋ moto baa le mu. Seekoo nene maŋ bula a la hani luŋ kiliŋ. Fo i faŋo nene naata moto ɲiŋ kamma i ye a seyindi. A maŋ a fo i ye n faata a la, bari a nene maŋ bula a la hani luŋ kiliŋ. Bii moolu ye ɲiŋ moto sotoolu le ke ŋaaɲaaraŋo ti. Niŋ i ye i je ite buka moto soto, moto te ite bulu, i ye wo ke komi ite maŋ palaasi baa soto. Ɲiŋ moto kuwolu ɲiŋ, i ye a soto baŋ i maŋ a soto, a bee kiliŋ. Bii i ye bula fali sareetoo la, wala niŋ i siŋ kota taama la, ite bula la fali sareetoo la. Ka i je fali sareetoo kaŋ, wo mu kasi le ti baŋ, kaatu i too lobata, moolu lelu ye i loŋ. Ka i je suu sareetoo kaŋ, wo mu kasi le ti baŋ, kaatu i too lobata, moolu lelu ye i loŋ. Ka i je gele-gele kono, i niŋ moolu bee be a kono, ali bi taa la, wo mu kasi le ti baŋ. Bari wallahi ŋa moo doolu loŋ, wolu te lafi la moo ye i je gele-geloo kono. Aduŋ i te lafi la moo ye i je jakartaa kaŋ, walla i ye i je masimmaa kaŋ. I ye a je ko i la makaamoo wo le warata wo ti. Niŋ i la motoo tiɲaata, i be moolu lelu daani la, fo duniyaa bee ye i ŋayiboo je, bari i te lafi la i ye bula ɲiŋ motondoolu kono. Niŋ kuwo taata, a futata i ye wo to. Wo kuwo ɲiŋ, wo waroo ɲiŋ be duŋ na ɲiŋ to, i ye haraamoo domo ɲiŋ kamma, i fee ko miŋ mu i la buuɲaa ti, wo faanoo kana taa fara. M maŋ a loŋ fo ali ka n na kumoo moyi. Woto, moo ɲaŋ na i hakkili tu la le, i maŋ sii miŋ ma, i kana i faŋ futandi wo la. Ali ŋa a katandi ŋa dookuwo ke m bee kew. Aduŋ dookuubaliyaa, a waramaa baa, a ka tara moolu la karoo la minnu ye i faŋ kili ko itolu be diina kuwo le to. Ntolu la keebaa foloolu minnu tarata jaŋ, nte ŋa jamaa tarandi n na Pakaawo bankoo kaŋ. Jamaa bi jee ŋa wolu je le, ŋa i loŋ, ŋa doolu je minnu ye a loŋ ko i ka taa kunkoo to. I faŋolu jaatoo ka daramboo cika ka senoo ke. I niŋ i la taaliboo, i la musoolu ka taa faroo to. I ka taa maani senoo la, i niŋ i la musoolu bee kew. Puru i ye baluu muŋ na? I halaaloo. Wolu lelu warata ɲiŋ moolu ti minnu ye i faŋ siyaa senoo ti. Bii le be keeriŋ, kunuŋ niŋ sirifoolu naata, ɲiŋ be miŋ ka bo naŋ Sahel. Niŋ i be dendaŋ na saatee, ka i sindi fali sareetoolu kaŋ, fo ka i sindi fali sareetoolu kaŋ. N ye a la, fali sareetoo ka sajaadoo le fenee ka sirifu baa ye siyaa kaŋ. Bii niŋ ite ye i faŋ siyaa fali seloo ti. Aywa, sallallahu alayhi wa sallam. Moolu tarata i ka baluu teŋ ne, i halaaloo le, i maŋ i faŋ siyaa feŋ ti. Moo kana i faŋ siyaa halaaloo ti. I ɲanta ka i faŋ siyaa muŋ ne ti? Haraamoo. Ka i faŋ siyaa haraamoo ti. Moolu sotota ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ minnu ye a loŋ ko i diŋo doolu taata taamoo la, i jikila teetee le kuwo to, i jikita ko i ka dorokoo le waafi, i ye i kuntu i la kodoo la. Ali moolu ɲininkaa. I ye i kuntu i la kodoo la, i ye miŋ naati i buka a domo. Bari a tarata fi babil wara. Doolu tarata hani tubaabu dookuwo miŋ tarata a la mansakundaa dookuwo, i ka i joo kodoo miŋ na, i ka a ke sadaa ti. A be ko Muhammad Salim al Addud, rahmatullahi alayh. A tarata dookuwo la Mauritanie mansakundaa. Mansakundaa ka a joo kodoo miŋ na, a namanaa dunta a la dimbaayaalu kaŋ. A la beeyaŋolu, ɲonkomoolu, a ka wolu lelu waafi, a ka baluu wo le la. Ali a loŋ ko moolu maŋ kaaɲaŋ. Niŋ ite maŋ i faŋ muta noo, niŋ i ɲaa ye domoroo je fo daajindiŋo ka sari i la, moolu bi jee wolu ye i faŋ muta noo. I si domoroo ɲiiɲandi wolu ɲaa koto ɲaa wo ɲaa, niŋ a maŋ i ɲaaboo ko a maŋ ke halaaloo ti, wolu te wo bula la i kono kono, hani i be faa la konkoo. Billahi, wallahi, tallahi, cuuri keroo, cuuroo miŋ ye a loŋ sukuru te jee, a maŋ ke tee keroo cuuri ti, cuuri kenseŋo, a halaaloo miŋ i ye a soto, wo le beteyaata. I ye a fo ko Muhammad wul Labnu rahimahullah, ahadu ulamai Mauritania wa shu'araiha al-kibar. A nene naata alfaa doo kaŋ Senegal. Biriŋ a futata jee, i ye domoroo bondi suutoo, i ye a dii a la, i ko a ye ko moori keebaa maŋ paree foloo. A buloo be mutariŋ a la too finkoŋo. I ye domoroo dii a la, i ko a ye wo domo, a ko hani, ate niŋ keebaa ɲiŋ faŋo ne be domoroo ke la. Aywa, ma fi muskila. Fo biriŋ keebaa naata, yaara wo la siimoo mu ɲiŋ futu jaaroo le ti. I ye koo laki jee, jikandoo soo a kaŋ, a banta. Atolu niŋ ntolu, ntolu be baluu noo la wala ali ŋa n tiliŋ ɲoo ye? Because ali ye ali faŋ dalindi kuu le la miŋ ye a loŋ ko a semboo te ali la. Nte niŋ atolu bee. Niŋ i ye a londi ɲiŋ dindiŋolu kono, i te soŋ na a domo. Futu jaaroo ka koo ki jee, ka jikandoo doroŋ laa a kaŋ, ka a domo. Nte ɲaa ye moolu je le jambanduuru kenseŋo ka a fajindi ka koo ki jee ka a domo, nte. Wallahi, n ɲaa ye a je, n faŋo ŋa a domo fanaŋ. 85, biriŋ wo konko saŋo naata. Moolu ka domoroo ɲini le, i buka a soto. Jambanduuroo i ka a faji, tiya te jee, i ka koo ki jee, moolu ka a domo. Moolu ka doofeŋo domo. Bandinkoolu ko niŋ i ye a moyi nte laa la n naa kooto, n naa kooma, a taata faroolu to. Bari niŋ a faata, i be laa la a kooma fo i te laa la a kooma? I be laa la a kooma. Biriŋ i ye keebaa la siimaŋo naati, i ye a soo, i ye koo ki jee, i ye jikandoo laa a kaŋ. Keebaa ye a buloo ka, a ko Sula ye a taŋ a domo. Bisimilla. A ye mondoo bii, a ye a kunuŋ, Sula ye kiloo miŋ ke a daa kono, a maŋ kunuŋ noo, a maŋ lafi la a funtandi noo. Keebaa ɲiŋ ko a ye ko, neexul de waaye lew na. Neexul waaye lew na. A ko a maŋ diyaa bari a seneyaata. Walla a soto ɲaa ɲiŋ wo seneyaata. Sula ɲiŋ biriŋ ate i la wolu la wo domoroo je, aduŋ wo maŋ ke keebaa taa ti, wolu ye ɲiŋ keebi xecex, ɲiŋ ɲeejaaroolu le ke wo to, ate ka a fo la, مزجوا طعامهم بحوت يابس وأنا أعاف الحوت يوم خروجي. A ko ɲinnu ye i la kinoo niŋ ɲeejaaroo le ɲaami ɲoo to, nte duŋ ɲee hana kutama, nte ye m baŋ wo le to sokoreŋ ka a jaarama. Moolu tarata i ye i la baluwolu kaaɲaŋ, i ye i la sitifaanoolu kaaɲaŋ, i ye i la dulaalu kaaɲaŋ. I ka i laa noo daa wo daa i si moo je a ye i laa jaŋ fo fanoo ye, a maŋ a toora feŋ. Moo si moo je miŋ ye a loŋ ko a la kunee muumee kono, bayoo miŋ bi jee a maŋ tambi saba niŋ naani la. N na ɲiŋ kumoo kotoo nte ɲiŋ ti, moo maŋ ɲaŋ bayi jamaa soto la, moo maŋ ɲaŋ buŋ ɲimmaa loo la, bari a katee be miŋ loo la, a ye ke halaaloo ti. Kana moolu nikiŋ i niŋ minnu te kilinnu ti. Kana wo ke. I niŋ i semboo maŋ kaaɲaŋ, daŋ i daŋ dulaalu. Kana i faŋ programme pour ka a dii ite la doroŋ, i te taa dii la moo la. Kana i faŋ ke moo ti miŋ te dookuu ke la, ite i faŋ siyaa dookuwo la. A maŋ hani mee le, ŋa moo je miŋ ye a loŋ ko, i ko moori kebaa diŋo le mu ate ti. Taaliboolu be dookuwo la, i ye siiraŋo londi ate ye. N ɲaa la ye a je, n ɲaa la de. I be a taa ye a ke ka ite sababoo be a bulu, a be siiriŋ, ate be a joo la na moolu be dookuwo la. Doolu bi jee minnu saŋo siyaata ate ti. Saayiŋ n bi taa noo ɲaadii le? I ko meŋ faŋo diŋo mu a ti, wo tumoo wo buka wo. Ite be siiriŋ, ite te dookuu ke la. I ka a taa ye a cuuree ite ye. Keebaalu be dookuwo la. I ye a loŋ wo mu balafaa le ti. Saayiŋ ntolu be wo le ɲaama. Niŋ moo wo moo be diina kuwo kunna, niŋ i ye nte je misaali fee, mecce wo mecce la miŋ sariyaŋo sonta a la, i be wo ke la ka kuwolu ti. Haa, a ye i la siloo le bula. Sila te moolu bulu, moolu be halaali ɲinoolu la. Niŋ i ye dookuwo doolu ke feŋ ko le ko, ɲiŋ mu n na koomankoolu la dookuwo le ti. Ntolu la moolu ka baluu halaali. I kana moolu je minnu ka a fo, i ka a fo minnu mu i la koomankoolu. Wolu ka baluu ite la, ate ka taa Tubaabuduu, a ka tubaaboolu neenee, i be a tara la, a mamaɲolu mu Ala kankewolu le ti, Ala batulaa baalu, Ala ɲaasilannaalu. Ate mamaɲolu mu wolu ti, bari a si tubaaboolu neenee, a si faniyaa fo, a si baluu wuliyaa la, niŋ i ye a la baloo jiibee, a bee wuliyaa faani. Bari a be kaawaariŋ wo la, bari niŋ a be kibiri la doroŋ, m mamaɲolu mu kaariɲolu le ti. A si a tara wolu la sila nte wo ti. N baadiŋolu, ntolu ɲaŋ na a kata la ŋa n faŋ jiibee kuu ke. Ali ŋa a kata nuŋ, ŋa kendeyaa ke. Ntolu, moo wo moo niŋ i bata moo kendoolu le bala, niŋ i maŋ tambi noo wolu la kendeyaa la, bari i maŋ ɲaŋ dasalee la. Niŋ i maŋ, tashabbahu. Naam, i ɲanta i muluŋ ne la, a kata. Aduŋ a be kuu barakamaalu bee warama baa kono ka a kata ka baara, ka i tara koora, ka i domo feŋo loŋ. A faamu? Niŋ i ye a je hani n na moo foloolu minnu tambita, i ka a fo miŋ ye ko mansakewolu la kodoo, mansakewolu ka lonnaalu so kodoo la. Lonnaalu ye ɲoo waali jee, fo moo ɲanta Jawaizul Muluk, fo moo ɲanta a muta la le baŋ? Al Imam Malik ibn Anas ɲolu buka a muta. Wolu niŋ i ɲondoolu minnu ye a je ko niŋ i ye a dii i la dooliŋo le mu a ti. Ko sukulala ye a fo ɲaamiŋ, a ko: يستعملونك في لذات أنفسهم فيذهب العمر لا دينا ولا دنيا. I si i dookundi, i si i yamali yamalindi. I siyo si baŋ, i maŋ duniyaa soto miŋ na, i maŋ laakira soto. Minnu niŋ ɲiŋ fentiibaalu be kirimbasi la suutoo tili, ko bata faalu le mu i ti. Aniŋ minnu be siiriŋ, i kuŋolu be faariŋ, i be i la feefeeroolu la, i taraalu la, beyaŋolu lelu be i bulu, kunkoolu lelu be i bulu, tooloolu lelu be i bulu, safaarandiŋolu lelu be i bulu. Jumaa le ɲaa sumayaata? Haa? Miŋ ka halaaloo ɲini. Wolu lelu ɲaa sumayaata. Wolu lelu ɲaa sumayaata. Wo saabu la musilimoolu ɲaŋ na a kata la i ye i teesiti halaaloo ɲinoo la, i ye a kata i ye bori haraamoo la. Cheikh Abdul Qadir al Jili, doolu ka a fo ko al Jilani, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo ko al Qadiriya, i ye a dambendi walla lallumee jamaa ye a fo ko wo maŋ tara ɲiŋ sanaari kuu kunna. Wo maŋ tara sanaari kuu kunna من أهل السنة. وكان من العباد الزهاد. A tarata nuŋ Iraq, ومن الشرفاء. A be sharif buŋ, a dambe buŋ baa bota wo le kono. Bari biriŋ baluwo koleyaata a ma jee, a muumeeta jee, فعرض نفسه على الحمال. A tarata ka booto dunoo ke pour a si baluu. A taata dulaa to moo te a loŋ na daamiŋ, a ka booto dunoo ke jee pour a ye baluu. Dookuwo, fo ka dookuwo ke, i ye a loŋ i ka baluu muntoo le to. I ka i la dimbaalu balundi muntoo le to. Fo ka wo le ke de. Fo ŋa muru n faŋ kaŋ, ŋa n faŋ muraajaa n bee kewu. Ŋa n na baluu ɲaa kosonsoŋ, ŋa a jiibee n ka taa ɲaadii. De, moolu ka a fo ko, niŋ i ye domoroo samba naŋ misaali fee, i ye kuccaa laa a teema, i ye a dii dindiŋolu la bii i te a domo noo. Bari n ka kuma miŋ fo, fo ali te a kalamuta le. Ntolu miŋ bi jaŋ ne, ntolu miŋ bota santoo to, ɲiŋ bota santoo to. Kaŋ Jaabi, Hussein Jaabi bota Santoolu to. Jamaa baa be jaŋ, i bota Santoolu to. I ka maani keroo samanandi i ye Kuccaa fayaa kaŋ. Hani kanjoo faŋo te wo Kuccaa to. Moolu ka wo fuufuu le. Ɲiŋ baluwo miŋ be keeriŋ teŋ ti, ɲiŋ a be ɲiŋ tulu domobaa miŋ be keeriŋ teŋ ti. Wo tumoo hani banna salluŋ niŋ moolu ye domoroo ke, i buka i buloo kuu, niŋ i ti kafuɲoomaa be tuloo be jee ka a ke teŋ. Bintalo ka tuloo domo le. Haa? Bari bii, a ye moolu futufaa. I be ɲina la neemoo fanaa la. Ko Ala la neemoo le mu a ti jalla wa ala miŋ warata. Ala kulli haali, m be kumoo soroŋ na miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko namoo foloolu, annabiyomoolu to, aniŋ kilaariyaamoolu, aniŋ saahiboolu, niŋ taabi'iinoolu, i tarata katalaalu le mu i ti. Dookuulaalu le mu i ti, ali ŋa dookuwo ke, ŋa baluu. Ali ŋa safaaroolu ke, ali ŋa mecoolu karaŋ. Nte de mecoo miŋ si a fo noo moo ye kana a ke, wo le mu dorooku waafoolu ti, minnu ye a loŋ ko i la haraamoyaa be koyiriŋ ne fer. Aniŋ feŋolu miŋ haraamuta, Ala ko n kana i safaara, moo ye fata wolu ma. M be musilime bitikitiyolu bee konto diyaa la, i ye sigaa waafoo bondi i la bitikoolu kono. Ŋa a moyi faŋ i ko dolo kabendiŋolu waafi. Kunuŋ faŋo siidiɲolu le be a fo la n ɲe. A tara ŋa a moyi le koto ka doloolu waafi bitikoolu to. Musilimoolu le ka, ɲiŋ rastal itolu le ka, itolu le ka ɲiŋ heesaloolu waafi. Aniŋ feŋ tiɲaariŋ jurumoolu itolu le ka a waafi. Musilimoolu si hakkiloo tu wo to. Amma aniŋ niŋ m be moo fatandi mecce le komi ɲiŋ safe baaroo. Safe baaroo nte maŋ wo je mecce ti sariyaŋo la jeloo. Safe baaroo. I be a fo la waatoo doo i juu kenseŋo le be a baara la. I be a fo la waatoo doo i mumunemaa le be a baara la. Ite maŋ mecce soto fo safe baaroo. Doo bi jee i be moo buloo samba la i naa a baara, moo kuŋ baara. Ite maŋ mecce soto fo safe baaroo. Wolu ɲanta taa la mecce doo le ɲiniŋ. Kulu samatoolu dadaa. Wo beteyaata, haa? Baagoolu dadaa. Baagoolu dadaa. Beltoolu dadaa. Samatoolu kara. Kalpewolu dadaa. I se musilimoolu nafaa, a se ke i ye baraajoo ti miŋ te baŋ. Mecce kende. Taa Senegal doroŋ, Senegalel, niŋ i taata wolu ka samatoolu jamaalu le dadaa. Ali fanaŋ samatoolu dadaa. Bari i tara siiriŋ, kuŋ worowuloo dadaa n ɲe, kuŋ saboo dadaa n ɲe, fenkoo dadaa n ɲe, noŋ niŋ i be wo dadaa la, kenseŋo ne be a fenke la. I fanaŋ ite ye wo ke i la meccoo ti. Wo nte baara ti miŋ beteyaata fereŋ, miŋ be a la i si a loŋ wo ɲaama, وما على الرسول إلا البلاغ المبين.